Hello, and welcome back to the channel. As most of you know, I'm Topher, and for those of you who don't know and just randomly decided to click on my video, welcome to the channel. I'm Topher. Thank you for stopping by. So we're here to do a reaction, and we're diving back into the world of Enigma. We're diving into episode 2, and if you saw my reaction to episode 1, I thoroughly enjoyed it. Aside from Wynn's magically delicious body on display, I just love the editing of this. I love the artistic, just the artistry, the editing, and just I love the horror element. I love horror movies in general. So like, there's just so much about this that is just so different and exciting from things that I've reacted to on the channel thus far. So I'm excited to dive into this. I'm off for the next couple of days, so I've got lots of plans for things. I got to do a bunch of editing, but I've got some catching up that I want to do, and this is definitely one that I want to get caught up on, if not finish. I don't know, because I know there's only 4 episodes. I don't know if it's completely done, not at this point, but I'm gonna get caught up. So we're gonna just dive in and see where this episode takes us. แกไม่รู้สึกว่าเรื่องนี้มันแปลกบ้างเหรอข้าวหอม Yes. แถมเรื่องแปลกๆทุกอย่างมันดันมาเกิดพร้อมกับช่วงที่ครูที่เชื่อจริงเข้ามาอีกเธอไม่ได้เห็นอะไรแปลกๆมาใช่ไหม I know some people said that they didn't think that this was a high school because the uniforms look a little different. They think she might be older, or she might be legal, or even if it was high school, then she's probably 17 or 18 or something. And I'm like, I don't know. I graduated high school at 16. All my siblings graduated high school at 16, so she looked young is all I'm saying. So I'm not shipping her too hard with him right now, mainly because I'm shipping myself with him. But she looks very, very young, and it feels like a high school setting. But if you guys have proof otherwise, let me know. Ass. And not just because I want him naked at all times, but like I could not imagine sleeping sweatshirt, sweatpants, so many layers. That's too much damn heat for me. But maybe it's colder over there. หนูแค่ดังจะบอกว่าช่วงนี้หนูจะไปเรียนหนังสือที่บ้านเพื่อนบ่อยหน่อยนะได้ค่ะเฮ้ย Hello. Yes, เป็นอะไรไม่เคยเห็นผู้ชายโปหรือไง Girl, you still on the phone with your mama. Also, I could use me some friends like ทำไมนายไม่ this. แต่งตัวให้มันดีๆฮะ ก็นี่มันห้องฉันจะทำอะไรก็ได้อ่ะ Yes, Daddy. จะนอนตรงนี้แล้วกัน โซฟาแล้วนายนอนไหนอะ ฉันก็นอนเตียงฉันสิ In my bed. แล้วเธอไม่ต้องเถียงเลยนะจำกฎที่เราตกลงกันได้ใช่ไหมว่าจากวันนี้เป็นต้นไปเนี่ยเธอต้องเชื่อฟังตามคำสั่งฉันทุกอย่าง Listen, you keep pointing these nipples at me, I will comply to whatever you gotta say, baby. ห้ามตั้งคำถามทุกกรณีเพราะว่าสิ่งที่เธอจะเจอต่อไปเนี่ยมันอันตรายมากๆแล้วถ้าเธอไม่เชื่อฟังตามคำสั่งฉันเนี่ยเธออาจจะเสี่ยงถึงตายได้เธอจำได้ใช่ไหมLord Jesus. ส่วนเรื่องเรียนก็อย่างที่เธอขอถ้าการสอบมันสำคัญกับชีวิตเธอมากเนี่ยเธอจะไปเรียนทุกวันก็ได้นะแต่อย่าลืมว่าที่โรงเรียนเนี่ย No one. เป็นที่ที่อันตรายมาก You don't have to listen to her and put on ส่วน clothes. นอกเหนือจากนั้นเนี่ย She's a guest. เธอ She's จะทำอะไร rude. ก็ทำของใช้ในห้องเนี่ยเธอก็หยิบได้ตามสะดวกโตแล้วก็จัดการเอาเองเลย I can grab anything I need. I want to be careful with that word, sir, because I see a few things over there that I need. With desperation, do I need them? Praise Jesus. นายเนี่ยไม่เหมือนกับที่คิดไว้เลยนะ ทำไมคิดว่าฉันจะเป็นแบบไหนอ่ะฟีลแบบนุ่งขาวห่มขาวเหมือนหมอผีในละครนี้เหรอเธอรู้ไหมว่าอาชีพนี้มันรายได้ดีมากขนาดไหนไม่ได้หมายถึงแบบนั้นเราหมายถึงนิสัยอะก็แค่คิดว่านายจะเป็นครูที่ใจดีกว่านี้อะนี่ฉันก็บอกตั้งแต่แรกแล้วไงว่าฉันไม่ใช่ครูจริง Look, I'm kind until you start raising demons or demons start haunting you. Then I หรือให้เกียรติเธออะไรแบบ gotta put the kind act off to the side. แล้วไอ้ที่นายแต่งตัวทำตัวแบบนั้นในโรงเรียนอะก็มันสะดวกดีอ๋อลืมเลย
ยังเหลือกฎอีกข้อหนึ่ง He said, "Bitch, don't you dare think about creeping on my side of นี่ this คือ house." พื้นที่อาณาเขตของฉัน ส่วนนอกเหนือจากเส้นนี้คืออาณาเขตของเธอ เธอจะไปตรงไหนก็ได้ทุกพื้นที่ปลอดภัยสำหรับเธอหมด แต่ถ้าเธอข้ามมาในอาณาเขตของฉันเนี่ยฉันจะอดข้าวเธอมื้อนึงแล้วกัน อะไรเนี่ยทำไมต้องทำเป็นเวอร์เอาสายสิญจน์มาพันขนาดนี้ด้วย ก็สายสิญจน์มันอยู่ใกล้มือฉัน แล้วฉันก็ไม่มีเทปกาวทำไม เธอกลัวผีเหรอ ที่เวลาที่เธอเล่นบทนักสืบเนี่ย เธอไม่เห็นจะกลัวเลย ใครบอกว่ากลัว I enjoy their dynamic. I'm still not shipping them together, but I do enjoy their dynamic. They ถ้า play อยาก very จะ well เข้า off มาใน of โซ each นนี้ other. เนี่ย ก็เชิญตามสบายเลยนะครับ แต่ถ้าเข้ามาแล้วเนี่ย คุณอาจจะเจอพลังงานบางอย่าง หรือวิญญาณรอคุณอยู่ก็ได้นะ Girl, I would cross that line with such a quickness. Yes, let me run into this spirit, please. Give me that energy, baby. จริงไหมลูก It's got a sense of humor. I like it. Yes. I do like the design of this door. Okay. Always trying to learn something. ตื่นได้แล้วตื่นเลยก็นี่มันเช้าแล้วไงเธอจะไม่รีบไปโรงเรียนหรือไง I mean, I don't know. The sun's out. It feels kind of late to me. But the sun just might rise earlier over there. Actually, now I think of it, yeah, that could be the case. Because when I was over in Vegas last weekend, I was astonished by how early the sun was up. Because, like, I would wake up at, like, 5 o'clock in the morning, and it would be bright as hell. And I'm like, no Jesus, this is not the city for me. Oh, why not stop? I was just about to break it down. Hey. If there's one thing GMMTV knows how to do is make a good soundtrack. โอ๊ยไม่ต้องขับรถให้มันเร็วขนาดนี้ด้วย ดูดิแทบไม่ได้กินเลยเห็นไหม นี่
ไม่ต้องบ่นเลยนะใครจะไปคิดแหละว่าเด็กผู้หญิงใช้เวลาแต่งตัวไปโรงเรียนนานขนาดเนี้ย แล้วทำไมต้องมาจอดหลังโรงเรียนใกล้ขนาดนี้ด้วย So people don't see you riding up on my motorcycle. I'm your teacher, remember? เอานะจอดไกลหน่อยเนี่ยนะแต่ไม่มีใครเห็นชัวร์ ไกลหน่อย ไม่ต้องเถียงเลยนะ คนที่ไม่อยากเก็บตัวอยู่บ้านเนี่ย ก็คือ โอเค ขอบคุณค่ะครูที่มาส่ง นี่ เดี๋ยวก่อน Oh, he giving me jewelry too? Okay. Obviously, I know it's got some sort of protective properties or something, but still. Fine man, give me jewelry. I'll take it however I want ใส่ to นี่ take ไว้ it. ตลอดเลยนะแล้วก็ห้ามถอดรู้ใช่ไหมหมายถึง เอามาให้ใส่เองก็ได้ แม่ Sir, I need you. I need you to Besides, stop whispering so Cat- seductively I like won't this. show Okay, that. she is 12 years old, sir. ก็ถึงได้มาจอดไกลแบบนี้ไง ต้องห่วงหรอก แผนที่ฉันวางไว้เนี่ย ไม่มีทางพลาดเพอร์เฟกแน่นอน How'd that plan work now? สรุปว่า เป็นยังไงกันเนี่ยฝ่าตกลงแกกับครูอาจินเป็นอะไรกันนะจ๊ะก็บอก He's my cousin. แหม He's my cousin. โลกดิใกล้ชิด He's my godfather. จะไม่เป็นไรกันได้ไง อ๋อ ไม่งั้นก็คงทำเป็นตีสนิทเผื่อจะได้เกรดดีๆแหละ ใช่ปะ เฮ้ย ถ้าจะเมาส์กันซะขนาดนี้เนี่ย ก็บอกความจริงเขาไปเถอะอ่ะ เธอลืมแซนด์วิชไว้อะ I mean, give. น้าเลยเอามาให้ Thank you. นะ Thank you. ใช่ครูกับฟ้าเราเป็นน้าหลานกัน Thank you. I was gonna say some sort of familial relationship. เพราะว่ากลัวนักเรียนคนอื่นจะคิดว่าแบบไม่เท่าเทียมอะไรอย่างเงี้ย แต่พวกเธอไม่ต้องห่วงนะ ถึงเราจะสนิทกันเนี่ย แต่ครูไม่ลำเอียงแน่นอน ครูไปละ แล้วก็ตอนเที่ยงเธอมาหาครูที่ห้องพักครูด้วยนะ จะได้คุยเรื่องเอกสารที่บ้านนะ I mean, that makes it sound a little fishy. We need to discuss that family matter. แม่ We- เธอบอกให้ตอบไลน์เลยนะ Why y'all all up in my phone? ว่าแม่คุยกับน้าอาจินแล้วนะลูก ฝากดูเรื่องเดินทางอาหารการกินให้เขาหน่อยนะ เขาเพิ่งย้ายมาไม่นาน แม่กลัวเขาจะลำบาก แล้วอย่าสร้างปัญหาอะไรให้น้าเขาล่ะ ถึงจะเป็นญาติกัน ก็ไม่มีอภิสิทธิ์อะไรนะลูก อย่างนี้ก็ชัวร์แล้วอ่ะ Don't ask questions, baby. Just be glad you got the alibi, okay? จะโวยวายอะไรกัน นี่นายทำอะไรแม่เรา ไม่มีทางที่แม่จะพูดอย่างนั้นแน่ๆเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรามาอยู่กับนาย แล้วมันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงอะ ก็เรื่องมันบานปลายซะขนาดเนี้ย ฉันก็ต้องหาทางแก้ดิ นี่นายสะกดจิตอะไรบางอย่าง กับแม่เราใช่ปะ อืม เฮ้ย นี่มันแม่เรานะเว้ย นายทำอะไรลงไปก็ไม่บอกสักคำอะใช่อาถรรพ์ไสยศาสตร์ เล่นของอะไรก็ไม่รู้อะถ้าแม่เราเป็นอะไรขึ้นมาจะทำไงวะ ก็อย่าคิดว่ามันอันตรายสิไสยศาสตร์ที่มันปลอดภัยเนี่ยมันก็มีตั้งเยอะแยะ Not all magic is dark and evil. ฉันเล่นมายากลกับแม่เธอแค่นั้นแหละ ถ้า One of ไม่ those เคยหลุดกับพ่อ cheekbones. แม่ตัวเอง ก็อย่ามาพูดช่วยๆแบบนี้นะ รู้เอาไว้ด้วยนะว่าไอ้ที่นายทำอยู่มันโคตรล้ำเส้นอะทุเรศว่ะ ถึงจะไม่ใช่ครูจริงๆ แต่ก็ช่วยทำตัวให้มีจรรยาบรรณหน่อยได้ปะ Child? Need you to calm down, Mr. Arjun.
ฟังนะ ฉันจะพูดอีกแค่ครั้งเดียว ฉันคือผู้เชี่ยวชาญด้านไสยศาสตร์ที่ปลอมตัวเข้ามาในโรงเรียนนี้เพื่อจับคนร้ายไม่ใช่ครูไม่มีจรรยาบรรณอะไรทั้งนั้นและที่สำคัญกฎคืออะไร ห้ามสงสัยห้ามตั้งคำถามพองั้นเงียบไปได้ละ Child. Trying to tell you. All I did was so that my cover wouldn't get blown. I don't need no damn rumors going around this damn school that I'm sleeping with the students. ก็มาคุยเรื่องแผนไง เราจะแบ่งงานกัน ฉันจะไปสำรวจตามจุดต่างๆในโรงเรียน ส่วนเธอ นี่คือรายชื่อของคนที่ได้ผลสอบวัดระดับครั้งล่าสุด จับตาดูรายชื่อพวกนี้ไว้ให้ดีๆ อย่าทำตัวกระโตกกระตากค่อยๆจับตาไป ข้อดีก็คือ เรายังพอมีเวลา พอมีเวลา เพราะฉันดูจากพฤติกรรมที่คนร้ายทำเนี่ย น่าจะเป็นแค่มือสมัครเล่น อะเรื่องทั้งหมดที่ผ่านมาเป็นฝีมือของมือสมัครเล่นเนี่ยนะ And you're saying you know it's a she? แต่เนี่ยแหละความจริง Or is that just a translation thing and there's not actually like a gendered pronoun in the Thai พวก language? ดาร์กเว็บอะไรเนี่ย ก็มีเยอะแยะเลย อยู่ที่ว่าเธอเตรียมใจมามากพอหรือเปล่าต่างหากล่ะและถ้าเธอสังเกตดีๆเนี่ยไสยศาสตร์ที่คนร้ายใช้เนี่ย ก็ไม่ได้แอดวานซ์อะไรเลย ส่วนมากก็แค่ทำให้เห็นภาพหลอน จริงไหม จริงปะเนี่ย ดูนี่ ถ้าให้อธิบายเบสิกเร็วๆเนี่ยไสยศาสตร์จะแรงหรือไม่แรงเนี่ย ขึ้นอยู่กับตัวแปรสามอย่าง อย่างแรกคือวัตถุ Give me this lore. อย่างของอาถรรพ์หรือวัตถุมงคล อย่างที่สองจิตของคนเล่น อย่างสุดท้าย สถานที่ ใช่ ส่วนนี้สำคัญมากเลยนะ เธอเคยได้ยินเรื่องผีหรืออาถรรพ์ในโรงเรียนไหมล่ะ จริงๆมันก็มีอยู่ตามโรงเรียนทั่วไป แต่แค่ว่าที่นี่มันแรงมาก อาจจะเป็นเพราะพวกเธอเรียนหนักก็เลยทำให้พวกเธอมีความแค้นเยอะ ผลลัพธ์ก็คืออาถรรพ์ในโรงเรียนนี้แรงมาก และกระจายอยู่ในทั่วโรงเรียนทำให้ของที่คนร้ายเล่นเนี่ยมันมีพลังมากกว่าปกติ So there's a lot of pent-up negative energy เรา in จะ the แบ่งงาน schools. กัน Checks out. ฉันจะไปไล่ Yes. ปัดเป่าตามสถานที่ต่างๆในโรงเรียน ส่วนเธอจับตารายชื่อพวกนี้ไว้ให้ดี เพราะฉันเชื่อว่าไม่เหยื่อคนร้ายต้องอยู่ในรายชื่อนี้นะแต่ถ้าเป็นไปอย่างที่ฉันคาดไว้เนี่ย ทันทีที่ฉันปัดเป่าทุกสถานที่เสร็จเรียบร้อยเนี่ย อย่างน้อย คนร้ายก็จะทำอะไรคนในโรงเรียนไม่ได้แล้วล่ะ ก็เหลือแค่จับตัวแล้วก็ปิดคดี ถึงแม้จะน่าเสียดายก็เถอะ น่าเสียดายอะไรอะ ไม่มีอะไรหรอก เดี๋ยวเธอไปเรียนก่อนแล้วกัน So again, there they said we'll grab her and it'll all be over, which I don't know if that's a translation error. Like, hey, we're just gonna say grab her because the culprit is a female, or if they're actually, if that's just like a, lost my train of thought. I don't know if that's them saying the culprit is a female, or if that is like, I know there was some language that I've reacted to channels on, or reacted to on this channel, where you guys let me know that that language doesn't actually have specifically gendered pronouns. They just have a general pronoun to refer to people, them. And when they translate it into English, they'll throw like whatever gendered pronoun into the caption. So I don't know if that's the case here, where they weren't actually specifying a specific gender in their conversation, but translating to English, since they know that the villain is a she, they translated it to she. But either way, they're telling me it's a she in some way, shape, or form. I feel like it'd be too obvious to be the one friend student that we saw first episode that we had the little kind of falling out with there towards the end of the last episode.
she seems like the most likely culprit right now. น้ำชายมองอะไรอยู่เนี่ยไม่รู้ดิรู้สึกเหมือนมีคนมองอยู่เลยอะบ้านะป่านนี้แล้วไม่มีใครหรอกแกคิดมากใช่คิดมาก I don't like the shaky camera work with. Ciao.แกเป็นอะไรอ่ะ Okay, so is this actually happening, or is this a hallucination that you're having right now? Because those demons weren't fully exorcised from you. Okay, or just a dream. Bad dream. Okay. I was wondering why all these kids were just floating around the school in the middle of the night. Like, girl, go home. ฮัลโหล ทำไมรับสายช้าจัง แอบหลับอยู่หรือไง นี่ มีอะไรเนี่ย เอ้า ก็ทำตามแผนไง นี่เลิกเรียนจนเด็กจะกลับหมดแล้วเนี่ย ฉันจะเริ่มปัดเป่า อาจจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่ง ส่วนเธอ อย่าลืมดูข้อมูลเด็กในรายชื่อที่ฉันให้ไปด้วย โอเคค่ะ มีอะไรรีบบอกนะ Well, I mean, I just had a very scary demonic dream. I don't know if that means anything. Okay, that looks like something incriminating. Okay, that does not seem good. So do you have your holy water or whatever it is you need to exercise with you at the moment? ของแรงจริงด้วยอย่าทำให้ผิดหวัง ฮัลโหล น้ำทราย นี่เราไฟเองนะ มีอะไรเหรอ คือ เราอยากรู้ว่าแกอยู่ไหนทำอะไรอยู่อะ ถามทำไมอ่ะ ก็ช่วงนี้มันมีเรื่องแปลกๆเยอะใช่ไหมล่ะ พวกอาจารย์เขาก็เลยให้เราโทรมาเช็คเพื่อนๆอะว่าเป็นไงกันบ้างอะเราก็เลยคิดถึงแกอะ เพราะว่าเราเกรดดีด้วยใช่ไหม แกเลยเป็นห่วง What do you mean? ก็ใช่อะ แกก็คิดเหมือนกันใช่ไหมว่าเรื่องนี้มันแปลกๆอ่ะ แกก็รู้สึกเหรอ ใช่สิ แต่แกไม่ต้องห่วงนะ เราอยู่บ้านแล้ว อืม Okay. ก็ดีแล้วล่ะ น้ำตาลยังไม่กลับบ้านอีกเหรอ นี่แกยังอยู่โรงเรียนเหรอ โทษทีนะ พอดีมีคนส่งจดหมายแปลกๆนัดให้เรามาเจอที่ห้องดนตรีอ่ะ เราเลยว่าจะมาดูเผื่อจะได้หลักฐานอะไรบ้าง In case you Yeah, find I'm something, fine. what, Yeah, wait, it can't, or just don't find something. แกจะสืบเรื่องนี้คนเดียวเลยหรือไง ไม่ต้องห่วงหรอก เดี๋ยวเรารีบไปรีบกลับ เดี๋ยว น้ำทราย Okay, now call Ajin and say, hey, get your ass to the music room. And also, you probably head to the music room yourself, too.
Use your phone, baby. Hey, Ajin. There's stuff going down in the music room. Granted, he already had it marked off on his map, but still, he had a lot of places marked off on his map. Okay. Okay. Someone broke in, so we had no power in the music room. Okay, so she's fine right now. She's not fine up there, but homegirl down here is unharmed at the moment, at least physically. Mentally, she's probably kind of scarred. Is this an actual person? Because that brief glimpse of the face we got didn't look like it was. Child. เฮ้ยเดี๋ยวก่อน See, and her hair even kind of looks like the one friend that we fell out with last episode, but like she just feels like too obvious. Okay, is that an actual person? Is that just like a skeleton? ดีขึ้นแล้วหรือยังอะ ก็ดีขึ้นแล้ว แต่ภาพยังติดตาอยู่เลยอะเราคุยกับแม่แล้ว เราว่าเราไปโรงเรียนไม่ไหวว่ะ Understandable. แกก็หยุดไปก่อนอะจะได้พักผ่อนด้วยไง โอเค เราไม่กวนแกแล้วอะ ขอบคุณนะ อืม เป็นไงบ้างคะ ถ้าเรื่องห้องดนตรีอะฉันเช็คหมดละในห้องไม่มีอาถรรพ์อะไรทั้งนั้น ตัวหุ่นก็ไม่มีอะไร Okay, so it was just a dummy. ขู่ให้กลัวเฉยๆอะเธอไม่ต้องห่วงเพื่อนเธอหรอกนะปลอดภัยแน่นอน ดีนะที่เป็นแค่มือสมัครเล่นนะเลยทำได้แค่เนี้ย แต่ไม่เข้าใจเลยอะทำไมคนร้ายต้องทำถึงขนาดนั้นด้วยอะนี่น้ำทรายเขากลัวจนไม่กล้าไปโรงเรียนเลยนะ ก็นั่นแหละ คือสิ่งที่คนร้ายต้องการละมั้งแต่จะว่าไปเธอสนิทกับการหลัดรัดด้วยเหรอ ก็เคยสนิทตอนม .4 อะ แล้ว ก็แค่พอขึ้นม .5 ม .6 มันก็เลยห่างๆกันไปอะก็แค่นั้นไม่ต้อง Is สน it ใจ though? เรื่องของหนูหรอกเรื่องคนร้ายจะเอาไงต่ออะ ถ้าเรื่องนั้นไม่ต้องห่วงหรอก ทำไมอะ ก็ยิ่งเห็นเคสของเพื่อนเธอเนี่ย ฉันก็ยิ่งชัวร์แล้วล่ะว่าคนร้ายเล็งไปที่เหยื่อเด็กเรียนดีจริงๆ เพราะฉะนั้นเรื่องเกรดคือเรื่องที่สำคัญที่สุด Again, the one girl just seems like too obvious of a villain, but she's the only one we've got in mind right now. ฉันจะขอผอ.ให้จัดการเรียนพิเศษขึ้นในวันเสาร์นี้ที่คัดครูเก่งๆมาเฉลยแนวข้อสอบโดยเฉพาะซึ่งฉันมั่นใจมากว่ากิจกรรมนี้จะทำให้เด็กๆที่อยากได้คะแนนดีมารวมตัวกันและคนร้ายก็ไม่มีทางทนได้เขาจะต้องมาด้วยแน่สิ่งที่ฉันอยากให้เธอทำคือแฝงตัวไปเรียน Also, I guess probably using she, now that I'm thinking out loud, there aren't any boys in the school. ส่วน So ฉันจะเร่งปัดเป่าจุดที่เหลือในโรงเรียน also probably why they're using the she. เข้าใจใช่ไหม So that really tells me งานนี้ฉัน nothing. จะปล่อยให้เธอลุยเดียวแต่ฉันเชื่อว่าถ้าคนร้ายมาเรียนจริงๆเขาจะต้องมีพิรุธอะไรสักอย่างแน่ๆหรืออย่างน้อยถ้าจะมีเหยื่อรายต่อไปเราจะได้ช่วยเขาทัน I
เป็นสูตรเคมีของสารประกอบตัวร้าย เป็นไงบ้าง มีอะไรผิดปกติบ้างไหม เท่าที่ดูตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรผิดปกติเลยค่ะ เนี่ย เด็กก็มาครบอย่างที่ครูคิดไว้จริงๆ ทุกคนก็ปกติดีแปลว่ายังไม่มีใครโดนทำร้ายอ่ะ ส่วนคนที่เหลือ เท่าที่ดูก็ตั้งใจเรียนปกตินะ ต่อ เฮ้ยการหาอะไรอย่างนี้เนี่ย เหนื่อยกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะเนี่ย ใจเย็นก่อนสิ บางทีกดดันเกินไปเนี่ย มันก็ทำให้อะไรแย่ลงนะ แล้วมันก็ไม่แปลกหรอก นักเรียนมาเรียนเป็นร้อยๆคนเนี่ย เธอต้องคอยจับตาดูแค่คนเดียว มันก็ต้องเหนื่อยอยู่แล้ว Needle in a เวอร์ haystack แล้วคลาสเมื่อเช้ามีแค่40 กว่าคนเองมั้ง เป็นไร นักเรียนรุ่นเรามีเด็กที่เรียนแผนวิทย์อยู่43 คน แล้วคลาสเมื่อเช้าก็เป็นวิชาเคมีใช่ไหม แต่ถ้าเราจำไม่ผิดอะดูเหมือนจะมีนักเรียนคนหนึ่งที่ไม่เรียนสายวิทย์แล้วเขามานั่งทำไมอะ Now, is this new student possessed, or is she just a red herring? 'Maybe also get her face off your phone screen. Okay. It's got gorgeous hair. Like, if I had that as a wig, I would rock that all the time. Vanna would be set.โอ้ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย คือว่าหนูปวดท้อง ขออนุญาตไปห้องพยาบาลค่ะ I didn't give you a response, but ครู okay. คะ หนูขอไปเข้าห้องน้ำนะคะ Girl, I told you to calm your ass down. She's so children, so damn impulsive. ฟ้าเดี๋ยวก่อน ครูเราไปทางนู้นนะ Another reason I feel like they're in high school. She's so damn impulsive. Again, the soundtracking is so good. Ooh. Maybe she just wanted a hug. นักเรียน มีใครอยู่ในนั้นหรือเปล่า ถ้ามีใครอยู่ในนั้นน่ะให้ส่งเสียงออกมาไม่งั้นครูจะพังเข้าไปนะ ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวเราจะช่วยเธอเอง ครูจะนับนะ 1 2
เฮ้ยอะไรเนี่ยหยุดหยุดหยุดShe's like, I could see the way that you were stalking her in class and texting her all the time. I see you. I'm gonna keep you safe, girl. Don't worry, I got you. เธอชื่อยี่หว่าห้อง6/5หัวหน้าชมรมวิจัยเรื่องลี้ลับในโรงเรียนซึ่งมีสมาชิกทั้งหมด1 คนท้วนนั่นคือเธอเอง ใช่ค่ะ หนูขอโทษนะคะครู หนูคิดว่าครูคือคนร้ายที่ทำให้เกิดเรื่องแปลกๆในโรงเรียนช่วงเนี้ย อ๋อเหรอ I mean, to be fair, understandable. ก็ครูชอบทำตัวลับๆล่อๆอ่ะแถมยังชอบอยู่กับฟ้า2-2อีกหนูก็คิดว่าครูจะล่อลวง It is suspicious. ล่อลวง Yes. ฉันนี่นะล่อลวง ฉันกำลังปกป้องยายนี่อยู่ต่างหากแล้วหน้าตาของฉันเนี่ยมันดูเหมือนคนร้ายมากเลย I mean, to the outside looking in, it is a bad นี่ look. ไม่ต้องพูดเลย เอ้าก็มันจริงปะล่ะแล้วสรุปว่าที่เด็กที่ได้อันดับต้นๆช่วงนี้ป่วยกัน เป็นเพราะมีคนเล่นของในโรงเรียนจริงๆใช่ไหม ไม่ใช่ Like, girl, I can't get another underage girl involved in my plans, okay? ส่วนเธอหยุดเลยนะ Bad enough you know all about this, Fa. แต่ยังไงยิ่งหว่าก็น่าช่วยเราได้อะอย่างน้อย เหมือนวุ่นวายจริงเลยอ่ะสิ่งที่พวกเธอต้องรู้เนี่ย คือมีเด็กคนหนึ่งกำลังวางยาทำให้เพื่อนในโรงเรียนต้องป่วย และพวกครูกำลังช่วยตามหาเด็กคนนั้นอยู่ ถ้าเธอจะให้เพื่อนเธอช่วยตามหาหลักฐานอะไรก็ตามสบายเลยนะแต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ย ฉันจะไม่พูดอะไรทั้งนั้น เข้าใจไหม หนูสัญญานะคะ หนูจะช่วยฟ้าเต็มที่เลย She's sweet. รีบไปติวกันได้ละฉันไปก่อน แล้วครูจะไปไหนอะ ฉันก็จะไปเคลียร์ธุระที่ค้างไว้ให้เสร็จไง พวกเธอรีบไปกันได้ละอย่าโอเอ พี่ก็จะโดนพักการเรียนซะแล้วอ่ะว่าแต่ยังต้องไปติวอีกเหรอ Yes. ไปเลยอ่ะ งั้นเราโดดกันไหมล่ะ Lord, this is where y'all gonna get kidnapped by some demon or something. เด็กดีอย่าง Jesus. เธอเนี่ยนะ ได้เหรอ ได้ดิ เล่มนี้ข้อมูลโคตรแน่นแต่ว่าอ่านยากนิดนึงนะ ส่วนเล่มนี้จะออกแนวแฟนตาซีอ่านง่ายเพลินๆขอบคุณนะแต่เราไม่คิดเลยนะว่าฟ้าจะชอบเรื่องไสยศาสตร์พวกนี้ด้วยนึกว่าจะแบบเป็นเด็กตั้งใจเรียนไม่สนเรื่องอื่นซะอีก ไม่หรอกจริงๆแล้วเราก็แค่เป็นคนชอบอ่านอะแล้วก็ไม่มีงานอดิเรกด้วย แค่นั้นละมั้งบางทีเราก็อิจฉาคนที่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรเหมือนกันนะแบบเธออะ จริงอะแล้วเธอไม่กลัวเราบ้างเลยเหรอ I said you got good hair. I like it. รู้ปะตั้งแต่เราหันมาเนื้อไสยศาสตร์อะนะ เพื่อนเราก็ค่อยๆหายกันไปทีละคน2 คนเหมือนทุกคนเขารู้สึกว่ามันน่ากลัว Okay, it disappeared in the sense that they stopped hanging out with you now that they mysteriously vanished. I was gonna say, Fa, run, girl. การเข้าใจคนอื่นนะมันก็น่ากลัวจริงๆนั่นแหละ เหมือนอย่างเรื่องนี้ใช่ไหม ที่มีคนเล่นของในโรงเรียน บอกเรามาเถอะฟ้า เราสัญญานะ ว่าเราจะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ I mean, I just met you. I don't know that I can trust you to keep this ตกลง secret ไสย just ศาสต yet. ร์มีจริงใช่ไหม I mean, even if I confirm it for you and you went and told other people, ain't nobody else gonna
really แล้ว believe คนร้าย it. เขา So ใช้ศาสตร์ไหนอะไรไงบ้างอ่ะ มีอภินิหารอะไรบ้างไหม ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมันไม่ได้มีอะไรเวอร์ขนาดนั้น มากสุดที่คนร้ายทำก็แค่ทำให้เห็นภาพหลอนอะแค่นั้นเลย หรอ เสียดายจัง แต่ใครจะไปรู้ คนร้ายอาจจะเป็นแค่มือสมัครเล่นก็ได้นี่เนอะว่าไหม พูดเหมือนใครบางคนเลย curious if someone else also said that. สุดท้ายก็ไม่ใช่จริง Okay. Now, if we mop up that little talisman on the floor, will that negate its power? ตั้งแต่เราศึกษาเรื่องไสยศาสตร์มานะ เราก็รู้แหละว่า 90% อ่ะ เป็นแค่เรื่องแต่งขึ้นเอาสนุก แต่เราก็หวังนะว่าวันหนึ่งอ่ะ จะได้เห็นอะไรที่มันพิเศษอ่ะ อย่างเช่น วิชาห่อเหินเดินอากาศ ควายธนู หรือเสกภูเขาขึ้นมาทั้งลูกอ่ะ อันนั้นมันก็เวอร์ไปอยู่แล้วปะ ก็คงงั้นแหละ แต่จะว่าไปตอนแรกอะนะ เราคิดว่าครูอาจินอะเป็นพวกอีนิกมาด้วยซ้ What's that? Spill the tea, girl. ำแต่ก็อย่างว่าอีนิกมาก็คงเป็นแค่เรื่องแต่งขึ้นเหมือนกันแหละเนอะว่าไป เอนิมาเหรอ อีนิกมาเธอไม่เคยได้ยินเลยเหรอ No, I haven't. Please explain. ไม่เคยได้ยินเลยอะมันคืออะไรหรอ What the fuck? Child, what in the ring is happening right now? Lord? ยี่หวา So again, we keep coming back to her, which feels like too obvious. The hell? Child? A bird died and flew into the window? Well, I guess it flew into the window and then died. Okay, so oh lord, okay, so this spell's just going after everybody in the class. Child? But again, my question, had we erased that talisman that was on the floor in the auditorium, would that have negated or canceled out part of the spell since the full traffic pattern of it wasn't intact anymore?
เชื่อไม่ได้นะ Sir, focus. One task at a time. It's a bomb. Oh shit. Well, okay, shall? I mean, I too would love to whisk him away. To Okay, but now what's gonna affect you? Child? Child? Okay, so it's not the friend that I kept referencing because we saw her getting sick in the middle of class. So like now I have no idea who the hell this is. Hello. ป้าตอนนี้เธออยู่ไหนเธอปลอดภัยดีไหม ปลอดภัยดีอะแต่ตอนนี้เราเจอคนแปลกๆน่าจะเป็นคนร้ายอะเรากำลังรีบตามมันอยู่ ไม่ ตอนนี้สถานการณ์ทั้งหมดเปลี่ยนไปหมดแล้ว คนร้ายไม่ใช่มือสมัครเล่นอย่างที่ฉันคิด เพราะงั้นเธอห้ามตามไปเด็ดขาด I mean, it's a little late. I'm already all up on her. Oh, okay, and now we're in some Lord. Again, more reasons why I feel like we are in high school, because these children are so damn impulsive and don't want to listen to any kind of reason. Because, like, even if she went face to face with this person, was like, hey, you know, what are you doing? You got no power, baby girl. You can't do anything to actually stop her. เราไม่เหลือใครเลยอะมันเกิดอะไรขึ้นอะครูนี่มันคืออะไรอะคือน้ำว้าเหรอ ฟ้าใจเย็นๆก่อนนะ แล้วตั้งสติ ตั้งใจฟังดีๆนะ เธอไม่ได้วาร์ปหรือข้ามมิติอะไรทั้งนั้น ตอนนี้ยังเป็นตอนกลางวันเหมือนเดิม เธอยังอยู่ที่เดิม แต่เธอแค่โดนมนต์บังตา ฮะ ฟังนะ ยังมีเรื่องที่สำคัญกว่านั้นอีก มันคืออะไรอะ
ฉันเชื่อว่าเธอไม่ได้อยู่ในห้องคนเดียว Okay, who? คนร้ายยังอยู่กับเธอในห้อง Okay. Interesting. Okay, I have questions. Was the girl that we just saw there at the end, you know, kind of our big bad, was that Namsai? Was that the girl that we saw earlier in the episode who's like, oh, I can't go to school for a few days because I saw this scary skeleton hanging, blah, blah, blah. I don't quite remember exactly what she looked like, but like the face that I saw there felt familiar, and that's the only other person that I can think of right now that we spent an extended amount of time with this episode versus all of our other main characters that we've already established. If it is, that's a great way for her to have thrown them off her scent initially, earlier parts of the episode, like, oh, because like they were worried she was one who was potentially going to be haunted or cursed or whatever, so we're checking up on her. It's like, well, sorry I didn't tell you where I was, but someone sent me a weird letter and I'm going to investigate this thing in the music room. And you know, the music room was on Ajin's list of places to go exercise, so it's like it just seemed like things were adding up. And then she got there and there wasn't anything particularly evil or bad that happened. Like, it was just a scare. It felt more like a prank versus like someone who was actually trying to curse her. And it's, you know, it kind of goes along with the MO of this person who, you know, apparently all they care about is grades. They just care about people's grades, this, that, and the other. So they're trying to like scare off all the top students, either by making them commit suicide or kill themselves, or hurt others, or just get scared away, can't go to school because I'm so scared of things I saw at school, so that they will be left at the top. So it kind of falls into the MO, slightly less aggressive than the past two, you know, students we saw be afflicted by the curse. So if that is in fact her, it was a great way to throw them off of her scent. Yeah, that's very, very, very smart. What else? Well, I mean, we started off the episode with Ajin's fine ass, just half naked and delicious, and you know, if that's gonna be featured in every episode, I am thankful. And you guys let me know last episode, because I was trying to figure out why I know his face. Like, obviously I know he's a very popular actor and he's been in a lot of series. I just haven't watched any of them yet. But then you guys let me know that he was Sexy Seaweed Guy in all of like the hashtag product placements that I would see in various GMMTV commercials. So every time he come on my screen, Sexy Seaweed Guy. So like, yes, that is why I know his face. So thank you guys for reminding me of that. But yes, we started off with them, and like I said in the early scene, like, I enjoy just their dynamic, the actors themselves. I enjoy, they play off of each other very, very well, and they have great energy and chemistry. Not a romantic chemistry. They just have great actors' chemistry with one another, and they just work really, really well off of each other. So I really enjoy their dynamic. And I still haven't seen anything in this that leads me to believe that these are not high school students. So I am not shipping these two together, not even in the slightest. When he came in, it's like, okay, I guess the secret's out of the bag. Your uncle brought you your sandwich, whatever. I'm like, okay, I was in here thinking maybe we could say like cousin, or, you know, I wasn't going quite as old as uncle, but I'm like, okay, uncle, that works too. Because again, he just feels like a whole ass man, and she feels like a whole ass 12-year-old girl. I know she's not 12 years old. I know that. I'm just over exaggerating that in a sense, but she feels terribly young, and especially with some of these more impulsive choices she keeps making throughout this episode, I'm like, this is a little girl. This is not a fully matured. This is a little girl. This is a little girl, and I'm not shipping these two together.
but I do enjoy their chemistry and their dynamic with one another. And Ajin kept having to remind her throughout the earlier part of this episode that, hey, don't forget, I am not actually a teacher. Because she keeps wanting to, like, hey, you can't do these things, or, I thought you'd be different because you're supposed to be such a nice teacher, or this, that, the other. And he's like, little girl, I'm not a teacher. I'm not a teacher. And I don't know how many times I gotta tell you this. I'm not a teacher. This is what I am. I'm here to investigate this possession or whatever's going on here and deal with it. That's the only reason I'm here. So I need you to keep an eye on these people while I go focus on these places and try and exercise these points and blah, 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 blah. And it seemed as though the few times we saw him like trying to exercise these places, nothing was really coming of it. Like he might find like a little voodoo doll or something, but it seemed like his meter was constantly just going off. Like I don't feel like he actually accomplished anything in these places that he was trying to exercise. And then there towards the end, when he found that same symbol that we saw painted or in blood or in mark or whatever on the glass earlier last episode, he found that same symbol marked on the floor, and he's like, oh shit. Then he goes to his map and he's like, oh, if I trace out this symbol, it ends down here in the forest. I'm like, okay, I gotta go to this forest now. Like I kept saying there, I'm like, could we, like, yes, I understand we gotta go to the forest and deal with whatever's there, but could we not like wash away this or deal with this talisman here first? Because I'm in no way, shape, or form an expert on black magic or the occult or anything like that. I've not dabbled. I do not know how the rules work, but I feel like in other mediums that I've seen, and they could be different, or that could just be Hollywood glamour or whatnot, but I feel like if we picked these particular points on the map as key points to possess or to infect with our negative energy or whatever we're doing. We're picking these key points because when they lay out, they make the shape of this talisman. Whatever shape you're trying to make, whether you're trying to make a pentagram or a triangle in some instances, or like in Full Metal Alchemist, we dug the tunnel in the shape of a transmutation circle, or like whatever shape it is we're trying to make. We picked all these particular points because they fall in the line of that shape, and then the magic is going to come to life, or whatever, because all of those points have been activated in that shape. So like for me, I feel like if one of those points is deactivated, the shape is no longer whole and it no longer has the power that it had. So could we not just get a little mop, squeegee, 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 wipe off that place, and then go run to the forest and deal with whatever's there? Because I feel like if we were to negate this little part here, again, that full shape that we were just making is no longer a complete shape. So then the overall pattern doesn't have its power. But that was just thought process in my head. Maybe that's not how it works. But either way, he ran off to the forest to go investigate, and it was basically kind of a trap laid for him, whoever this person is, which again, if that is Namsai, I don't know if she is, in fact, the person masterminding all of this, doing this, or if she is just a vessel for something else. If she is just a vessel for some other spirit or demon that she's possessed by, or if she's just under the control of something and just kind of like a little puppet right now, and the other person is out there still pulling the strings. Like, I don't know if she is the person that we're worried about, but either way, someone was setting a trap. And set the little screen, whatever, talking to Ajin, and it was affected. Every girl in the school. The only person who was safe were the teachers and Fa for a little bit, because she had the protective necklace on, but then she put it on the other girl whose name I don't remember right now, who I love. I feel like she had such a great introduction. Very much a red herring. Which I appreciate. Like, I kind of felt like I didn't see her as
the person, like in no way, shape, or form. Because again, just similar to the friend that I kept mentioning throughout the episode, it just felt too obvious. Like, oh, we've got this girl who doesn't necessarily belong here, and she's wearing all black, and she's kind of menacing, and like it feels like too obvious, too cliche. And I just don't think that we were going to go down that path. So again, very much the red herring. And then she's, acting creepily. She's like, I have a stomach ache, can I go to the infirmary? Doesn't wait for an answer and just leaves. And then Fa, being as impulsive as she is, she's like, I need to go to the bathroom. I'm like, girl, calm down. So then we have this whole suspenseful, let me peek in the bathrooms to see if anyone's there, a la like Scream series. And again, like I was mentioning, the soundtracking is very, very good. Because like, even though I don't feel like Fa is in any impending danger right now, I still felt the suspense. That I was still kind of holding my breath, and I could feel my heart rate, racing a little bit. Like I could feel the tension just from like the soundtracking of the situation. And I'm like, oh, okay, come on, show. But yeah, homegirl pulled Fa onto the stall, and it was like, shh, don't worry, I'll protect you. And at that moment, I'm like, okay, I have all the confirmation I need. I know that she is not the person. And not just because she's like, I'll protect you, but like there's just something about, I don't know, look in her eyes or something about the way that she said it that just didn't feel like it was a menacing situation. It felt more like she honestly thought she was going to protect Fa from the situation. And then in my head, it all kind of unfolded. I'm like, okay, she thinks Ajin is a bad guy in some way, shape, or form. Honestly, she didn't, in a different way than I was thinking. I thought she was of the mentality like, okay, this older man is texting this young girl, and he's always bringing her to his office and always wanting to be alone with her and always talking to her, and he must be some sort of pervert, pedophile, whatever, just trying to capitalize on this young girl. So I'm going to protect you in this situation. Don't worry, he can't hurt you anymore. And so she starts throwing stuff at him, and then she starts throwing rice and all this. I'm like, okay, she's trying to exorcise him. She thinks he's a demon, and I'm like, okay, I thought you were a demon, you thought I was a demon. Okay, we're just gonna let it go, baby. It's fine. But it was a very cute introduction, and I enjoyed her. She felt very knowledgeable, and she was starting to lead us into what I think is really the main big bad of this series, before she started being afflicted by the curse. And everybody started being afflicted by the curse, because she's like, oh, at first I thought he was an enigma. And we're like, what's an enigma? She's like, oh, you don't know what an enigma is? She's like, no, what's an enigma? She's like, I can't believe you don't know what an enigma is. I'm like, I swear to God, if you don't tell me what the fucking enigma is right now, please stop wasting my time. Tell me what an enigma is. And then she's like, no, what's an enigma? And then we do that quick pan over to her face, and she's look like it's 7 days have passed, and she saw the video from The Ring. And I'm like, oh Lord Jesus, okay, come on, jump scare. And she was seasoned, her face was contorted, and she could not tell us what an enigma was. But then at the same time, when Ajin got to the forest and saw the little screen, she's like, hello Ajin, were you looking for an enigma or something along those lines? And it's like, okay, clearly an enigma is something major in this universe. Still haven't gotten information as to what it is, but it's something major in this universe, something major in the occult in this universe. And I'm like, okay, I need to know more. I need to know more. Again, then we had the last couple little scenes there with Fa again being very impulsive and chasing after the girl in pink. Girl in pink using her magic to blind her, make her see what she wants to see, while she grabs her little masky thing and neck twist. And again, I'm like, I don't know if this girl is the actual person who is masterminding all of the stuff that's happening, or if she is just a puppet right now being controlled by whoever is pulling the strings. We'll have to wait and see. But thoroughly enjoyable episode. I hope you guys enjoyed this reaction. If you did, don't forget to like, comment, subscribe, share, turn on notifications to be notified when all of my shenanigans get posted. If there's anything else you'd like me to react to, be sure to leave it down in the comments. I'll get to it as soon as I possibly can. If you'd like to support the channel in other ways, you're more than welcome to join us over on Patreon. You don't have to, but you're more than welcome to if you want to. And I'll see you guys in my next video. Love ya. Mwah.